بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Sidang jamaah maghrib yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala engka manni mukki sipada nawainrang umuru, wettu masagena, makkotoro pe matteppe. Atau pada engkasi baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk laksanakangngi siaga eganna parentana Puang Allah Ta'ala. Mamagi-magi engka itu mancaji tahalala tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan. Jamaah maghrib yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu banyak nikmat Allah kepada kita semua, namun nikmat itu bermacam-macam. Ada nikmat iman, ada juga diberikan nikmat berupa harta, jabatan. Tapi saya yakin, insya Allah, nikmat yang terbaik adalah ketika kita ditunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman. Yakin dan pasti bahwa itu menyelamatkan. Iyana perluna simata ijaga madeceng yasengnge teppe. Iyaro ijagai teppe'e, nasaba Puang Allah Ta'ala meringngi teppe, degaga cau itu kokkoi Puang Allah Ta'ala illau jagaiwi teppe'ta. Makanya ada doa yang diajarkan itu, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika." E Puang iya petaggiling-kilingnge atie. Jadi Puang Allah Ta'ala tu petaggiling-kiling atie. Ilawi ri Puang Allah Ta'ala, "Tsabbit qulubana," tapattujuang kasi atikku ye Puang. Aja tapakabiling-piling apa nasaba pakabiling-pilingna lino. Aja tapakabiling-piling nasaba pakabiling-pilingna jabatangnge. Pakabiling-pilingna yasengnge abbatireng. Engka tau tau napakabiling-piling yasengnge abbatireng karena merasa dari lebih hebat. Macaini ko de niatta napuangi. Itu bahaya. Makanya sini teman-teman lebih kengke hadiri, dena gaga cau itu ya ku Puang Allah Ta'ala yunri mangillau. Tapi saya yakin doa ini tidak semua orang hafal. Mungkin di antara kita ini mungkin 10% pun kalau dia hafal. Tapi imangnge napala. Makanya de gurutta nalai sara itu, maka dia ko maddoangi Pak Imang, accoi ko. Siagami paddoangi ditapala dibandingkan Pak Imam. Apalagi tadi Imam Masjid Agung kan, saya yakin doanya beliau luar biasa. Kita ini yang mengikut kesempatan besar. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajr. Yaitu to millau doangnge sibawa to makkamingnge, semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkongsi biri appalang. Ini penting sini teman-teman lebih ke hadire. Kita dulu yang di pesantren, liwa riota yakko alena gurutta Pak Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Makkalimite gurutta Parama. Liwa riota ko gurutta mancaji imang wettuero, sebab de'na turi wettu-wettu gurutta. Iya, ada waktu tertentu beliau datang di masjid untuk mengajarkan kitabnya, nappa si alena mappassempajang. Nah, yakko alena mappassempajang, yang paham betul tentang doanya gurutta itu, kita itu marioki. Iya. Yakkattai lagi lo millau siddi panrita nillau doangki nanraja. Saya ulangi ini, pentingnya doa ini. Yakkatte lagi lao millau barakka, paddoangenna panrita nanraja. Apalagi narekko alena na mappassempajang, dena najillau nasaba magai. Mallariade ni ro sini tomatoa malebbiking ki hadire. Pak, de jadi disseng makkeda agar napogau Nabitta ko pura massempajang tauwe. Iya gar Nabitta ko pura mabbere selleng ma-HP ga? Pasti tidak, sebab degaga HP wettuero. Itu. Iya gar Nabitta ko pura mabbere selleng langsung ga massulo TV. Tidak, tidak. Nika ko tulisu lo ko ayatna Puang Allah Ta'ala, "Fa iza qadaitumus shalah." Ya ko pura ko massempajang, fazkurullah, assikkiri ko ri Puang Allah Ta'ala. Wa qiyaman, imma ging ko tettong-tettong. Wa qu'udan, tuda-tuda, wa ala junubikum, yarega engka ki libu-libu. Berzikir. Ini ayat. Itu namakkeda massempajang te perlu berzikir. Terus perlu dipahami. Iyatu yasengnge sikkiri tania ba makkeda subhanallah, alhamdulillah. Sininna gau-gau iya engkae napattujuki lo maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, itu semua adalah zikir, Pak. Berdoa itu juga bagian daripada zikir karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Mengaji juga itu bagian berzikir, itu sepengetahuan saya, karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Nah, ini pentingnya dijaga iman ini sekalian. Jadi nikmat yang luar biasa, kita ini termasuk orang pilihan, Pak. Sukkuru laddeki tu narekko engkai ro pangubbi'na Puang Allah Ta'ala, lo masigi'na. Iya, makanya tu biasa orang pe makkeda tania tu na megana waramparanna tena rajin lo masigi, make ga to sikoko waramparanna takkalupami. Itu sibuk dengan tugasnya, kerjanya, jabatannya. Kita ini alhamdulillah, samanna masaraki ko de tolo masigi na kupurani battawe. Maka ku subuh ya ko tappa engkalinga masigi mangaji tappa maringa seddi pappinedding, itu nikmat yang luar biasa. Itu nikmat iman. Engka mato tau sini tomatoa malebbi kengka dere matanre seno to dega sarana. Tena sempajang, dega sarana. Pada-pada mui. Makanya beruntunglah kita, Bapak sekalian, selalu dituntun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa hadir di masjid lima kali sehari semalam. Sesibuk apapun kita itu. Na iya metto tu yakko engka ATK tuli mabbere jama, tabe semi temappini. Iya metto tu ko engka ATK e nia e melo mabbere jama, namo pekko rajina jama-jamangnge turi engka metto pallumu-lumu naringi Puangnge. De lo ku masigi. Mangotoki narapi wettunna turi engka metto kalena tabi masigi e, nappa sempajang tau. Nasa magi iya metto ri assurro pole bolata makkeda de. Insya Allah selalu siap berjamaah di masjid. Apa tu ringkero niat terus? Pada metu pabbalu e. Iya nengka pabbalu mania pole bolana massu turi melo makkalasi-kalasi. De nalolongi dalle ko pasae ko de nakalasi. Makko mitturu nassurengngi ro pole bolana. Itu makkeda meka matu langge ulakku. Meka matu kurang meterekku. Ai tabe, de namulolongi dalle ko de majasi pa, apa makko mitturu puniaka pole bolata. Itu. Napura mettoki nettokang ati ro makkeda elo jasi pako je matu. Yang de wakkoro de, de namega usaro, ina to de makkoro de lo mega musaro, pak turi makko mitturu ati katta massu pole bolai. Coba dibayangkan, ini kan luar biasa, Bapak sekalian, iman ini. Makanya kita patut bersyukur. Kalau perlu menangis dengan nikmat Allah. Wih, syukur ada kak kasih Puang. Jadi tatuntung lo masigi Puang. Kamu teru bali bolaku kuwite loppona. Ini tiba masigi Puang. Iya, sibuk tuli jama-jama ban urusu. Wih, syukur ada kak kasih Puang. Coba sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Iya, ini baru nikmat iman ini. Makanya Bapak sekalian, kunci nikmat itu, sekian banyak nikmat Allah ini, termasuk nikmat yang terbaik adalah nikmat iman. Tapi nikmat itu, selain daripada nikmat iman, ada kata kunci. Ketika nikmat itu dilaksanakan dengan amanah, maka yakin nikmat itu akan menjadi rahmat. Tapi ketika nikmat itu dilaksanakan dengan khianat, maka tunggulah laknat Allah. Itu kata kuncinya. Nah, berupa jabatan ini nikmat. Tabe. Tapi wedding makkuduali ro. Idi mani nonroi, iyako jabatangnge yulle pakke tuju madecengi, ipake mattulu padatta rupa tau, ipadecengi kampongnge, nia madeceng melo mala pakanjaki tauwe, insya Allah. Coba kita kembali kepada sahabat dulu. Namanya Umar bin Khattab. Siladdaki, dena gaga ya uruntu pemimpin makuke makkeda alena messangi rakyatna lo bolana. Degaga. Masiri i. Itu. Iyaro lagi lo lalla-lalla bolana tauwe makkeda magamutu sappu kamu werretta. Itu. Yang paling lucu, de nissengngi makkeda engka tau peddi degaga werre'na. Coba bayangkan. Umar bin Abdul Aziz. Magero Umar bin Abdul Aziz, mungkin biasa mana tingkalinga ceritanna. Iya ko wenni naroki, napeddei iyaro lampunna ro pellengnge. Kalau kepentingan negara, napatuoi. Ko tania kepentingan negara, napeddei. Apa idi namo pala mere pake tullo pasa. Minta maaf. Ini kan nikmat jabatan itu kuluwali. Iya ko yulle pake ro jabatangnge mattulu padatta rupa tau, magampang ladde. Ko idi tu pungga melo mattulu je, Pak, ya wani, Pak, jallo tayo tauwe. Ani cedde ro, Bu. Tulung ero, pakanjaki jolo ero, urusu ero. Ko potong punggawa. Makkotoro ko punggawa melo majasi, Pak, magampang ladde. Cappa'na mi limanna monro. Sekejam-kejamnya macang, dua mi napake makkasolang. Tapi iya ko tau mau makkasolang, pammula cappa'na kanukunna, wa galecce, ka gurukku biasa ya, rakkaki joko la galecce wettangnge. Malampe kanukunna. Kato guru menerima ketti. De' kupakkotoni. Massikkuni. Tambeni bangku massepe, nappani. Ini luar biasa. Jangan justru jabatan ini, Bapak sekalian, yang merupakan nikmat dari Allah, justru ipake sombong, sembarang melo ipodangngi tauwe. Sembarang melo igorengngi tauwe. Inilah bahayanya. Dan ingat, tidak ada yang tidak dimintai pertanggungjawabannya dari Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi maneng, illau maneng pertanggungjawabanna matu. Ya, seorang pemerintah diminta pertanggungjawab tentang rakyatnya, imam diminta pertanggungjawab tentang makmumnya. Seorang suami diminta pertanggungjawab terhadap istrinya dan anak-anaknya. Ko engka ponggawa mappajjama, 10 anak gurunna, massempajang maneng moga. Mutani anakta tu. Kita kan yang pimpin, Pak. Sempajang maneng moga ro anak gurutta tu. Atau bagaimana? Wija-wijatta siaga, manyameng tingkalinga te makkeda, "Woi, 10 anakna, iya. Ko makanja ampine, ko kampuru." Lino lettu akhirat, nappa mu nakabbongi. Ini penting, Pak. Iya. Jadi nikmat itu luar biasa. Tapi ketika kita tidak menjalankan dengan amanah, maka akan menjadi laknat oleh Allah. Begitu pula dengan harta. Jadi tadi jabatan ini nikmat. Orang kalau sudah lupa dengan Allah, ya, coba lihat Fir'aun laknatullah, Raja Abraha. Nasaba mega nattuangi. Padahal muncul kesombongan. Sampai Ka'bah pun akan dia berniat untuk menghancurkan. Sebab nattuangi alena. Pasukan bergajahnya itu diarahkan untuk apa? Meruntuhkan Baitullah. Dan itu terjadi pada malam hari kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari kelahirannya Rasulullah. Na de'na ceddemi pasukan bergajah makkeda 10, 20. Maega. Sampai Allah mengabadikan dalam Al-Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mitai pasukan bergajae mau meruntuhkan Ka'bah, "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil." Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? "Wa arsala alaihim tairan ababil." Makkiringi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala. Manu'-manu' mi nakiring Puang Allah Ta'ala. Yaseng burung ababil. Baru burung ababil ini tarmihim bihijarah, pada makkatenni tekke tanah. Iya. Tarmihim bihijaratin min sijil, terus dia lontari itu. Iyaro tekke tanae menurut dalam tafsirnya, iyaro tekke tanae iyako naddempereng iyaro manu' pada bongnge. Mabbettu. Ini dari mana? Dari Allah. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Hancuru maneng ero pasukan bergajae pada daung-daungnge pura nanre ule. Banyak hikmah sebenarnya di sini, makkeda ko engka tau maseng alena mawatang, padahal muncul kesombongan, Puang Allah Ta'ala balitta. Apalagi bolana Puang Allah Ta'ala memang musolangi. Nah. Dari sejak dulu sampai hari ini, yakin. Degaga tu mulle solangi bolana Puang Allah Ta'ala, dalam hal ini Baitullah. Terjaga itu. Ya, keturunan di gurutta naseng itu Baitullah engka mitu palla'na. Apa pagarnya Baitullah itu? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ele gurutta Yunus Bintang apa? Oleh Sengkang. Yako yulle male sara naseng ero ibacangi bola ero subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Insyaallah. Ko engka tomi makkasolang-solang mannia-nia masalah ko bolata, insyaallah de natama. Ini tadi ini, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini tu naseng palla'na Ka'bah. Nah, ini salah satu gambaran buat kita sini, teman-teman, lebih ke hadiri. Makkeda mupujago-jagomu, mupekko tanrena jabatan, mupekko egana waramparangnge. Sampai iya ko takkalupa ko ri Puang Allah Ta'ala, salah cedde na Puang Allah Ta'ala na mancaji bali lo ri di sini, teman-teman, lebih ke hadiri. Inilah yang terjadi pada diri Raja Abraha. Fir'aun. Sering kita dengar. Engka iyaro yasengnge de cedde na marigaga rampe-rampe. Pak marommo tu takkalupa sini tomatoa malebbi ke hadiri, depa nasiaga nikmat naringi Puang Allah Ta'ala, marommo kita takkalupa. Dari sembarang mi podangngi tauwe, sembarang mi gorengngi tauwe, hati-hati. Semua terekam. Iya. Makkukkuewe sebenarnya nappitang manenni ero, yakko engka narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, kalau mungkin dulu belum terjadi, belum ada gambaran, sekarang sudah ada gambaran. Iya. Makkeda ero matu terekam maneng mappammula jaji lettuki mate, mappammulaki ballega lettu mate. Terekam makkukkuewe kan sudah ada mi CCTV, Pak. Dulu kan tidak ada. Begitu hebatnya ini kepintaran manusia atas kekuasaan Allah. Ya, di sini saya bisa menyaksikan keadaan anak-anak kita di pondok. Cukup buka HP. Gambarang akhirat maneng iro kede katuga di, padahal degaga biasa makkuro, Pak. Wettukku ya sanawiyah, Yusuf Kalla bayi to ke televisi makkatenni aki, aga jiro nakkatenni Yusuf Kalla. Anu, apa de, sengi di wettu makkeda engka pelihaseng HP. Asa pakkampong-kampong mi massepe. Wettunaro SD ki. Ih, ko Yusuf Kala engka tadi apa? Makkukkuewe lettu'ni ko, Pak. Iya biasa, mattelepon ke kabalana, de' nametta biccu si, de' siga kabalana, de' metta engka si gambarana tau, de' metta engkani maccurita. Perkembangan. Iya. Dan saya ingat dulu, iko engka masigi pura cek makanja ni rita, waktu tes SD, SMP, makkukkue pake, suruga maneng. Gambar suruga. 5 tahun ke depan, kasi matu makanja na iye. Itu selalu saja ada perkembangan. Jadi pura makko itu, ya ko melo itu makkita-kita napikkiri, pura makko ko cia mainga. Nah, tapi risengnge mainga kan hidayah topa. Nah, makanya sini teman-teman, inilah kanja'na ko tolo pengajian, turingka paringerrang ki, weh, tassala ka jeru pale selama ini. Talliwa ka jeru pale selama ini dan sebagainya. Magi engka rupa lebbi-lebbi naringa Puang Ta'ala berupa jabatan. Kenapa saya gunakan justru ini? Iya. Bahkan ada orang diberikan nikmat untuk baru mengejar jabatan saja sudah sampai berubah akidah. Makkukkue pasti panrasa-rasa tau. Ya. Pokokna sipanrasa-rasa te wenniwe. Ya, kerupanna segala macam cara. Ya, natania teppe, labai. Ena de tu mappikkiri madeceng makkeda ero jabatangnge amanami. Iya pale ko mopa ka mende alhamdulillah ko de, tania sidalleku, ko mappikkiri makkomero alhamdulillah. Sampai ada yang paksakan keadaan, saya minta. Sampai apa yang terjadi, Bapak sekalian? Berubah akidah. Hati-hati. Oke, sini teman-teman lebih kengke hadiri mega turu milo doang iya wenni. Ada milo doangi punggawana. Engka toro sini teman-teman lebih kengke hadiri salah gunakan. Macam-macam. Dan itu semua ujian dari Allah. Ini mani bawa nonroi. Itu. Nah, iyanaro kanja'na iyako engka teppe terkontrol kita itu, insya Allah. Oh, makko kapang makanja de tu malanggar. Sampai engka sisala-sala tauwe. Sisala-sala, Pak. Pole ka tancumpurai. Maccarama makkeda sambutanna Pak Desa, kalalo naseng Ustaz gara-gara kasa toddoka de nasiwada bine sampai masserang. Wih, manengka? Naseng karena beda pilihan nih. Adakku iyana tu dikacau cilaki gara-gara toddoka napaja mattoddo. Asolangeng pakai. Tapi kiri-kiri mega rumasengnge. Paja mattoddo, apa masserangi sibawa benena. Gara-gara toddokeng. Coba. Makanya kembali lagi sampaikan, beruntunglah kita ini diberikan petunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman, bukan sombong Bapak sekalian, tapi itu syukur sedding. Nasaba kongkani tu ateka turi mello masigi, teppa na iya tu, innama ya'muru masajidallah. Sesungguhnya orang-orang yang datang memakmurkan masjid, siapa mereka? Man aman, orang-orang yang beriman. Puang Allah Ta'ala makkeda, makkeda engka to maloli silo masigi, jallo manessa to mateppa, iya tu Puang Allah Ta'ala makkeda. Itu makkeda syukur kidi, alhamdulillah naseni Puang Allah Ta'ala tu mateppa. Gitu. Nah, makanya kembali lagi pada persoalan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita ini yang menjadi amanah buat kita, jaga dengan baik. Maka insya Allah amanah ini akan menjadi rahmat. Waramparatta naringi Puang Allah Ta'ala, coba gari kipakkugina madeceng. Ipake mattulung. Sumbang bangun agama Allah. Kata tau kasi, pasipulu waramparanna. Engkani hatello millau ko bolana. Kapuru bilinrona. Iya. Padahal ini kesempatan besar. Iya. Laiko masigi, pesantren, dijamin, insya Allah. Makanya biasa urampe di ceramai makkeda, "Yako tu jokka lo Makassar, ko takkong ka leppa masigi leppa, kesempatan itu." Ya. Ko to leppa siddi masigi, kesempatan ki massumbang, 5.000 togi, 10.000 togi, ha. Nah, engkani anu ko tu masigi itu. Tette'ni lolongki appalang salama nonre tauwe massempajang, tette'ni mangalir appalanna. Yang paling hebat lagi, amo 5.000 mittama sumbangan to ko masigi'e, maka masjid itu akan sudah menjadi saksi nanti di akhirat. Itu kelebihanna, Pak, ko to mangoto to leppa siddi masigi, kesempatan tu. Iya, de' narissempajang sangadie lattuki mate ipejja mopa gero to de'. Tapi engka kesempatan, ko komi kampong tak berapa di masjid. Tapi ketika kita berjalan dalam keadaan musafir, tollo Makassar, tollo Palu, siaga masigi unre leppa. Imagi leppa ki nasaba buang hajat seumpamanya. Malah pesannya Syekh Ali Jabir, kalau seandainya Anda punya kesempatan singgah di masjid, bersedekah, usahakan niatkan 50% untuk orang tuanya yang telah meninggal dunia. Ini kesempatan. Ini pesannya Syekh Ali Jabir almarhum. Nah. Manasa ko massumbang ni 10.000, taniakanni 5.000 untuk orang tuaku, ya Allah, 50%. Insya Allah itu sampai. Apalagi tomatoatta kasi, mo melo ro massumbang-sumbang riolo, makurang to masigi. Tuh, apalagi ko de'na pammasigi. Natoppoki toni keddi, beddi, de'na gaga sumbanganna ko masigi e. Itu. Makkotori di makkukewe, kesempatatta, tabbuluta tuo, pergunakan ero warang-warangnge, aja nirenno wija-wija. Bukan tidak mengharap, Pak. Mengharap tak mengharap. Itu. Aja kamma ternong wija-wijatta matu makkeda, "Kamana ko matu massumbaka?" Pekko kasi ko tappa nakennai peddi, pettana sussa. Iya, padahal miskin. Padahal ini selesai barang-barang oke, Pak. Itu. Silalo-lalona teri tamacawa-cawa ni, lebih terri-terri si. Patena tu Puang Allah Ta'ala male warang-parang dengan berbagai macam cara. Carana Puang Allah Ta'ala male dalle'na atanna, nappinnonni panga, nappanreanni api, nebbuarakki lasai, pake mammaccenni mabbura lettu Singapura, cappu warang-parangnge de' napaja lasai. Begitulah cara Allah mengambil hartanya orang. Iya. Kadang tidak dirasakan, makanya, wih, makko pale carana Puang Allah Ta'ala male warang-parangnge. Saya biasa cerita orang sampai Singapura berobat. Lettu kana saya ukur makkeda mi dottoro digala satta, mana ke jadi gala saku terima peddi kue. Engka tu mapeddi ko naseng. Lettu ka Singapura, madda 7 juta ni naso pake mabbura, Ustaz. Iya, saya cerita langsung yang bersangkutan. Tapi saya kadang berpikir, begitulah cara Allah mengambil hartanya hambanya. Nah, makanya, ya, laminni sara leta. Ya. Ada cerita saya dapat dulu dari Belawa itu. Seddi tomatoa naseng iya, naseng, nukkuro keluargae naseng, purani nanu maneng anakna Ustaz, napasipulungi naseng anakna, makkukkoe na elo maneng ko me. Tumi bagaimana? Matoa na. Di male galungnge engka sertifikatna. Di male bola ke otoe. Palmaning. Tappa engka mate siddi ke jolo, made tabbagiang ero galungnge lebbi siddi hetto, Bapak. Makkeda bapakna, "Ada, ni wabbagiang ero, tawaku ero." Iya, dibagi ero. Makkeda anakna, "Meki ga maggalung? Namatoani." Kadi deje mi maggalung, nak. Meka balu sesa wabbangungangi masigi. Lebbinna ero mati, nigi-nigi imang, iya toro male ise'na. Makkeda manengka makkoro, kadi, "Iya apa pole nako mate ka baja sangadi ku mallupai maneng, taro nak mallupai nampe wala mini tawaku." Aja kamma wabbagiang manengi nak lokko idi tanyameng-nyamengi tallupai ka, na iya manrasa-rasaiwi. Aku ini pengalaman besar buat kita semua yang hadir. Apalagi ko mega me bage-bage, ya apa jiko ni mitto gai bage-bage. Mitto ga sarata. Iya ro manahu mega me bage-bage. Iya. Bahkan engka lemmu nyawana podangi tu matoana kada wi matoana aja napekko ni ko mate ka. Makkeda na mate mukki je bawa na mega muka je baga je. Coba bayangkan kalau sudah begini, Pak. Jadi, iya makkuke, Pak, talamenni sara aleta. Dena rennuang wija makkeda ko makanja we pahang agamana, dena pajaki ningerang, esso wenniki ni lo doang, massumbangi napatujuiki. Alhamdulillah. Tapi ko alena nonrekeng di namo alena tanassumbangetto. Begitu. Jadi lebbi ko isaremeni aleta, kesempatan besar ini Bapak Ibu yang hadir. Dan tidak perlu ragu ketika kita sudah di agama, masjid, pesantren, panti asuhan, aja teragu. Ya, sampai-sampai tidak perlu itu harus saya belikan begitu. Betul assumbang ni bawang aja. Itu saya yakin. Ya. Nah, aja kamma tasessa aleta bos sekalian. Naliwa tu sessa kalewe nasaba engka wedding ipakkeguna, na de nipakkeguna, liwa tu sessa aleta. Itu. Melo pasai binina. Kede binina tu mangoto. Makkeda maka wata parkir e. Ajana. Maka wata bissengen naga. Igande motoro. Senna massu pole balanca, make ke balancana. Makkeda memang. Depa na jokka na binina, makkeda memang. Bantu mangoto, menyameng mani taru barang. Ah, jaji muanna. Kagu makkoi. Kede riwani sesa. Nariwai, maccolo balewe. Manenna si, akkeda memang, aga nako makkoi, merica mana lettu ilaleng. Moi coi merica tu. De napaja manenna, depa nalettu bolana, nabosi. Makkeda memang. Aga nako makkoi nasa bosi, engka oto de nipake, de nametta yoloki buru na oto. Maksudna ro bahasaku sini tomatoa malebbi kengke hadiri, sampai Allah itu mengabadikan dalam Al-Quran. Itu. Fayaqula rabbi laula. Ya, mereka itu berteriak apa? Engka to ini Puang, seandainya bisa ditangguhkan, akhartani, ditangguhkan kematian saya ini, kata Allah. Lupa ini ayatnya. Itu. Fa asaddaqa, saya ingin bersedekah. Seandainya saya ditangguhkan kematianku, melo na massedekah. Mereka baru berteriak di akhirat. Tapi apa artinya, Bapak sekalian? Tidak ada lagi artinya. Itu je nillau manengi Puang Allah Ta'ala waramparatta ditu. Jabatatta makkoro toro, de tarogi ko tapake mattulu matteru tu jabatatta de. Justru mega decenna. Mateni matu de napajaki narampe madeceng tauwe. Mega dalle na to magala mattulu de napaja narampe madecengi tauwe. Depa to mate pakkada, apalagi ko mateni. Iyanatu kasi biasa luar biasa batena tu mattulu. Iya, tentu ri pallawangetta biasa manenni mengkalinga curita tau pura mate, tau pura to mate. Itu. Nanappai mate tauwe, kadang itu mubba maneng cerita, kutu sipulu-pulu. Iya ko tau kanja mate, de napaja curita madeceng tu. Mate kasi, tena tu tau tu luar biasa besar, kanja ni tu magala, mattulu dan sebagainya. Iya. Sementara engka mato tau mate, de napaja curita kasi. Walaupun semua itu tidak boleh, tapi pasti tu mubba iyaro bagaro. Iya, iyana tau naseng de nengka nubba ko masigi. Punggawa panjahat tupa. Aga nako makkero. Saya bukan merasa bahwa saya yang terbaik, tidak. Tapi ini petunjuk kita semua. Saya juga secara pribadi menjadi pembelajaran. Makkero. Iya. Nasaba ipernoki paringerang iyaro gangka wissengngi rupa nakkiro. Dan saya berusaha sekali apa yang kami sampaikan ini, kita juga berusaha melakukan hal itu. Ipake mattulu warampara. Iya. Membangun pondok pesantren Matahfiz Al-Quran, alhamdulillah, di Massepe. Saya memang sudah mewakafkan diri saya di pesantren di sana, sampai saya berniat untuk menghidupkan, tidak berusaha untuk hidup di pesantren. Hanya berniat untuk menghidupkan, tapi tak berniat untuk hidup di pesantren. Saya sudah 3 tahun jadi pimpinan, tidak pernah ada gaji, Pak. Tapi alhamdulillah, justru dari mana saja arahnya rezeki yang Allah berikan sama saya. Memang tu. Oh, masih Puang Allah Ta'ala. Ya, walaupun, ya, katoro, nyanyawan ustaz sih. Kalau si melli oto. Maka tu ada aku mau ceki melli oto. Nengka duita. Itu. Oto lupu sinaseng. Ini bahaya. Sini teman-teman bikin ke hati. Itu. Nah, dengan keyakinan, hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Selama makanja ini, insya Allah, Mabbangung masigi, massumbang ko masigi, insya Allah talolongengngi tu barakka'na. Selama makanja niatta, mannia melo bangung masigi e, pakanjaki masigi e, massumbang ri masigi, pesantrengnge, insya Allah akan ada timbal balik. Tidak boleh tidak, dan Anda akan pasti rasakan, Pak. Tidak mungkin tidak. Iya. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih king hadirin. Jadi, intinya aga, talaminni salah lita mungkin. Jadi, kan nikmat yang Allah berikan itu, jalankan dengan amanah, maka insya Allah menjadi rahmat dunia akhirat. Jadi, pammase. De na cedde mi tau matu, Pak, tama suruga nasaba aga, nasaba waramparanna. Iya. Bahkan tu ko mate tauwe, nappai mada tauwe, engka memeng ni pitangnge ro sumbangenna, kemanni sidekkata he. Na de nassarang nyawana tauwe sibawa takkalena sebelumna ipitangngi onroanna ko Puang Allah Ta'ala. Apakah surga atau neraka? Jadi pitang maneng sumbangenna, engkani sumbangetta, engkani sidekkata, engkani wasselena he. Itulah sebabnya terkadang kita temukan orang wafat dalam keadaan tersenyum, Bapak Ibu hadirin. Iya. Pada akhirnya orang seperti ini apa yang terjadi? Ya, yotuna namati Bapak Ibu yang hadir, purani cemme, walunni, meni yantra loki burue, aga naseng Nabitta, fa in kanat salihah, yakko iro tau, ya tau madeceng, qala qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni. Palettu kasiga ki burue, bawa kasiga. Magai? Sudah rindu dengan surga karena ada penampakan sebelum dia meninggal dunia. Padahal itu ko jaji ni bolata, samana tapameloki monroiwi ko itu, weh, jaji toga di bolaku, samana masih kimi monroiwi. Tuluna ji siga monroi, Pak, jaji ni. Leppa ni seumpamanya. Inaro ko tu mana apa sekalian. Maka sampai dia berteriak, "Qaddimuni, palettu kasiga, bawa kasiga." Ina tinakkeda gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, gurutta Kali Sidenreng, makkeda iya ko to makanja mate lemma laloi siga supaya nanikmatiwi decenna masiga. Makkeda jamaah, "Pekkoni ko penjahat mate gurutta, naseng lemma toi siga." Makkeda magi, kamma namini yaseng Puangnge callai, nengka mopi monro baddang ko lino, napaccioi tau tuewe. Lemma toi siga. Nah, cuma teriakannya apa? Fa in kanat ghaira salihah, ya koro to matewe tania to madeceng, ya orang yang apa namanya, melawan agama Allah, tidak mau menjalankan perintah Allah. Aga naseng, "Ya wailaha, fa aina tadhhabuna biha?" Wekin ro kaji kesi melo mubawa, Puangnge, manrasa tongeng ai, pusai. Iya. Magi napusa sini teman-teman lebih king hadiri. Mereka menyesal karena sudah ada penampakan tempatnya, yakni neraka nanti di akhirat. Oleh karena itu, mudahan insya Allah kita semua selalu Allah memberikan iman, menambah iman, menguatkan iman kita, sehingga selalu dituntun untuk membuat hal yang terbaik untuk dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah bersama keluarga. Mudahan aja tapaja mellau doa ri Puang Allah Ta'ala, de nagaga coi tu Puang Allah Ta'ala yunrimmi lau doa, serekkoammengngi napattette'i teppetta ri arota, sehingga insya Allah kita selalu terjaga dari hal-hal yang bisa mencelakakan kita dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah. Demikian saya akhiri, mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.